dương năng lực là ông bị cà bạch chốm nơi chủng ngư khlanh rung thlám nâng cà bạch chế báo nơi bế bạch chốm bò này. Đào miễn càng chiến trường rung bị xâm nạ lục vật chạm bạch đất hạ chăn phẹt cái đấy. Vật chạm bạch đất ai kết tê chủng ngư thlám gặp bạch phù viên nơi mừng tì xâm rạp chế báo ế kìm. Nhưng chẳng đăng ở càng đạch bạch bạch thám tì thả ta ở với tới chi chủng ngư khlanh rung thlám hồi nâng miễn vị thị xã bạm nạ nâng cà bạch chế báo nơi chủng ngư bạch này. Xong ảnh nhạc chúc chúng mừng lục vật chạm bạch đất đôi tờ tờ ជម្រាបសួរលោកប្រចាំអតីតចាសូមអរគុណលោកប្រចាំអតីតសម្រាប់ការជួបរួមនៅក្នុងថ្ងៃនេះដោយប្រធានបទនៅក្នុងថ្ងៃនេះយើងបដោតទៅលើការប្រជុំនៃជំងឺខ្លាញ់រុំថ្លើមនិងការព្យាបាលនៃពេលបច្ចុប្បន្នជាដំបូងនេះមុននឹងចូលទៅកាន់បញ្ហាសំខាន់ៗនៃប្រភេទជំងឺនេះចង់ឲ្យលោកប្រចាំអតីតបង្ហាញជូនដល់ទស្សនិកជនបន្ថែមដែរថាតើអ្វីទៅជាថ្លើមហើយថ្លើមមានតួនាទីអ្វីខ្លះនៅក្នុងសារពាង្គការរបស់មនុស្សនោះបាទសូមអរគុណ បាទថ្លើមគឺជាសរីរាង្គមួយដែលធំនៅក្នុងខ្លួនរបស់យើងហើយវាស្ថិតនៅផ្នែកខាងស្ដាំនៅក្រោមឆ្អឹងជំនីខាងស្ដាំដែលជាទូទៅសម្រាប់មនុស្សពេញវ័យគឺវាមានទំហំប្រហែលជា1គីឡូកន្លះអញ្ចឹងវាជាសរីរាង្គមួយដែលធំមែនទែននៅក្នុងខ្លួនរបស់យើងហើយតួនាទីរបស់ថ្លើមគឺមានសារៈសំខាន់យ៉ាងខ្លាំងនៅក្នុងខ្លួនរបស់យើង ដែលតួនាទីចម្បងរបស់វានឹងទី1គឺវាមានតួនាទីក្នុងការសំយោគយកនៅសារធាតុចិញ្ចឹមផ្សេងៗដូចជាពពួកជាតិស្ករពពួកវីតាមីននិងពពួកជាតិខ្លាញ់ដើម្បីយកទៅស្តុកទុកហើយនឹងបញ្ចេញទៅវិញនៅពេលដែលកោសិការបស់យើងមានតម្រូវការពួកកោសិការបស់យើងតែតែមានតម្រូវការនៅពពួកជាតិស្ករដើម្បីប្រើប្រាស់ធ្វើជាថាមពល ហើយតួនាទីទី2របស់វានឹងគឺវាមានតួនាទីច្រោះឈាមដែលបានមកពីប្រព័ន្ធប្រដំរំលាយអាហាររបស់យើងដែលមានកាពះមានពោះវៀនជាពិសេសច្រោះយកនៅកាកសំណល់ដែលបានមកពីការប្រើប្រាស់ថ្នាំផ្សេងៗឬក៏បានមកពីការពិសាសុរាដែលវាមានសល់កាកសំណល់អីហ្នឹងគឺថ្លើមរបស់យើងមានតួនាទីច្រោះយកអាកាកសំណល់ច្រោះយកអាមេរោគអីផ្សេងៗហ្នឹងចេញ ពីក្នុងឈាមដើម្បីបញ្ចេញចោលតាមរយៈទឹកប្រមាត់ហើយតួនាទីរបស់វាចម្បងផ្សេងៗទៀតហ្នឹងគឺវាមានតួនាទីផលិតនៅពពួកប្រូតេអ៊ីនពពួកជាពិសេសពពួកអាល់ប៊ូមីនហើយនិងតួនាទីចូលនៅក្នុងចូលរួមនៅក្នុងកត្តាកំណត់ឈាមហើយក៏មានតួនាទីផលិតនៅទឹកប្រមាត់តែទឹកប្រមាត់ហ្នឹងតួនាទីសំខាន់របស់វាគឺវានាំយកនៅកាកសំណល់ផ្សេងៗចេញពីក្នុងសាច់ថ្លើម ហើយក៏វាចូលរួមនៅក្នុងការរំលាយអាហារជាពិសេសពពួកជាតិខ្លាញ់ហ្នឹងគឺទឹកប្រមាត់ចូលរួមនៅក្នុងការរំលាយអាហារអញ្ចឹងសរុបមកវិញគឺថ្លើមរបស់យើងប្រៀបដូចជារោងចក្រមួយដ៏ធំអញ្ចឹងដែលមានតួនាទីស្តុកមានតួនាទីចម្រាញ់មានតួនាទីផលិតហើយជាសរីរាង្គមួយដែលយើងអត់បាននេះអញ្ចឹងបើសិនជាក្នុងខ្លួនយើងមិនអត់មានថ្លើមទេគឺអត់អាចមានជីវិតបានទេបាទអញ្ចឹងយើងមើលឃើញថាថ្លើមក៏មានតួនាទី សំខាន់មែនតើនៅក្នុងអាការត្រួតត្រងសារពាង្គកាយមនុស្សនៅក្នុងការរស់នៅប្រចាំថ្ងៃប៉ុន្តែជាទូទៅប្រហែលជាទស្សនិកជនធ្លាប់ឮពាក្យថាជំងឺថ្លើមមានដូចជាថ្លើមរលាកថ្លើមអីហ្នឹងប៉ុន្តែពាក់ព័ន្ធទៅនឹងជំងឺរំថ្លើមដូចជាមិនសូវជាបានឮឬក៏បានដឹងអំពីបញ្ហាជាមួយនេះទេអញ្ចឹងចង់ឲ្យលោកវិចិត្របណ្ឌិតជម្រាបជូនដល់ទស្សនិកជនបន្ថែមទៀតដែរថាតើអ្វីទៅជាជំងឺខ្លាញ់រំថ្លើមនោះបាទសូម
ជំងឺដែលមានច្រើនហ្នឹងគឺជំងឺរលាកថ្លើមប្រភេទ B ឬក៏ប្រភេទ C តែតួយ៉ាងនៅពេលបច្ចុប្បន្នហ្នឹងជំងឺខ្លាញ់រុំថ្លើមក៏សង្កេតឃើញថាមានការច្រើនឡើងដែរ អញ្ចឹងពាក្យថាជំងឺខ្លាញ់រុំថ្លើមហ្នឹងមានន័យថាគឺជាការកកនៅសារធាតុខ្លាញ់ដ៏លើសលប់នៅក្នុងកោសិកាថ្លើមរបស់យើង ដែលជាទូទៅគេសង្កេតឃើញថាជំងឺហ្នឹងគឺកើតលើមនុស្សពេញវ័យដែលមានវ័យកណ្ដាលចាប់ពី30ទៅ40ឆ្នាំឡើងទៅហើយជំងឺខ្លាញ់រុំថ្លើមហ្នឹងជាទូទៅគេចែកចេញជា2ទី1គឺជំងឺខ្លាញ់រុំថ្លើមដោយសារការទទួលទានសូរ៉ាជាប្រចាំរ៉ាំរ៉ៃដែលគេគិតថាអ្នកជំងឺហ្នឹងគាត់ទទួលទានសូរ៉ាជាទូទៅលើសពី40ក្រាម ឬក៏ក្នុងឯកសារខ្លះគេកំណត់60ក្រាម60ក្រាមមានន័យថាអ្នកជំងឿនឹងគាត់អាចទទួលទានបៀយ៉ាយើងគិតជាបៀយ៉ាវិញប្រហែលលើស4ទៅ5កំប៉ុងក្នុងមួយថ្ងៃឬមួយបើយើងគិតជាវីស្គីគេមានកែវវីស្គីគេគិតមកកែវវីស្គីនឹងគឺ10ក្រាម
chẳng bà sân chỉ nè chúng ngứa nó có tua tiên lớp bị sai sập gram mình lại thắp buồn cái whisky không mùi thứ ngay được có không mùi tất cứ quạt chặt tục tha chỉ nè chúng ngứa đã bị chốm miền chúng ngứa khăn rung thám lời xa sổ ra chẳng chúng này còn tí bí cái hai tha chúng ngứa khăn rung thám đã mình mến lời xa ca từ tua tiên sổ ra đại chúng ngứa ní cứ phía chẳng cứ cả lơ đại mình được lại thoát hay nhận lại cọt miền lưỡi chiếc khăn ấy năng chỉ nào hai nước non crom đi cái chai bật to từ tiết cứ tí muối cứ cái hai thang chúng ngư khăn rum thlam thoa mặt đà đại dịp sao chai cái tết cái hai thang non alcoholic fatty liver hai crom tí pí cứ chỉ crom đại cọt miền khăn rum thlam hai miền ca khôi khát rồi liệt nơi sạch thlam đại crom tí pí này hai chỉ crom đại miền hà nị thấy ao ấy sạch thlam bỏ qua năng vì vợ tới chia cơm rứa là hốt đó tới chỉ cần tại mà đó, bạn. Dạ. Được chứ nhé, mua là hai đại nom ao miền bắc nhà ha, khăn rum thảm, nắng, cứ tí muối cứ ca từ tua tiền sờ ra được nhom ban chuẩn bị một nắng, nè đại co từ tua tiền sờ ra làm rai chưa bị chấm, cứ cọt ao miền chưa bắc nhà khăn rum thảm. Chấm nay ai nè chấm ngứa đại cọt miền khăn rum thảm đòi xa đòi mình men đòi xa ca từ tua tiền sờ ra nắng. Cả ta hà nị phây đã ở cọt miên ở bành hà khoa nhu rung thảm nâng cư chất sập từ bài sập phía rối nâng cư cọt miên cả đã thoát cư đệ chung cư đệ cọt thoát khá lặng. Hai nệ chung cư tật nôn phá ếm có đôi khá nía đại nệ chung cư tật nôn phá ếm nâng chỉ thú tức chết sko nông chiêm đó cọt nâng cấp bùa. Hay tất cả nà chết sko nông chiêm đó bó cọt nâng cấp bùa cư thảm đó bó dưỡng miên tuần tí chùm ranh vô chết sko đại lớn nâng bóng bái tới chia xa được thiệt khả lành mình chỉ hết thưa ai ca ca lãng đi chiệt khả lành không phải làm bỏ gọt bản thái bình nắng cứ nè chúng ngươi đại gọt lực chiệt khả lành miền bánh hà lực chiệt khả lành để xa ca được tù tiên nơi hà chiệt khả lành cho ra được có hà này miền chiệt score chớn cứ ai ai miền chia chúng ngươi khả lành đồng phạm hai cơ miền cả ta rùm xong xanh xanh chứ cả ta mỗi đời mình sơ chuộp chỉnh chọc nhóm đôi chứ nè chúng ngươi đại gọt miền chúng ngươi rồi liệt làm bộ phết xế rồi có một hệt bê khác có ai đó miền khoanh rung thảm không đại hai có miền nơi một hệt tháng năm mùi chùm nuốn đại kết bạp ra nơi khăn chùm ngư bạch đốn chùm ngư chùm vạm bạch đốn cái hai tập bộ ám nhu đà rón nâng tháng năm bạch ní xa lón bộ bạch ní xa lón rồi có bộ hydrocortisone này nâng cái hai bộ tháng năm steroid nâng có ca phở về tháng năm nâng có viên miền bị bạp bị mũi có ai đó miền trên chiếc khoanh rung thảm không đại chúng mình cái ta rung xong chỉ chán đại bằng cả đời miên chủng ngư khăn rung thảm này ta nếu bây đại nhẹ chủng ngư bộc hết này cả miên chủng ngư nữa khăn rung thảm này hai miên rục sinh nhà đang trên tha vì nghe sư nói không chủng nam tha bộc cô rục nút ai bị chôm nâng chủng ngư khăn rung thảm luôn bạn chỉ tu tới chủng bu rục sinh nhà này chủng ngư khăn rung thảm nâng cứ ăn miên rục sinh nhà thì ăn miên thì bạn nhẹ chủng ngư cứ cọt họ khơi thà cọt miên khăn rung thảm nâng nhưng ai vậy bạn tha chỉ lẹ nặng muốn để chạy đòn phía trở nên gần chậm. Cứ mình thấy cọt ai từ thưa eco xa dương lắm. Sa cọt miền bắc nhà ai mui cọt miền bắc nhà chọc rồi cọt miền bắc nhà hướng kêu nơi ấy sinh tế. Rồi khơi thà làm bà con nó miền khăn chả là miền khăn cọ coi như con ông sạch thà. Chẳng chỉ ca rồi khơi mui rồi chạy đòn. Rồi mui cọt từ bình đất sọc ở phía bên chân tới cọ chạy đòn tới khơi thà ô miền khăn hùng thà. Chẳng chúng người đang chỉ tụ tới cứ vì ăn miên sai trên chế độ sinh nhà ấy ở chỗ bản loa tê độ sinh nhà vì ăn miên đây vì ăn đối than này chúng người còn ăn miên cà rạ heo hot ốc cẩm lang khóc phai bị thòm đa lạt hay anh chẳng tới đặc khác còn ăn miên cà chư chọc chập được có miên phep ọt ruột nơi khẳng cầm chẳng chừng đi phai khẳng sơn nam ấy chẳng tới tại miên cầm này chúng người mùi này tiết cứ tha còn miên trên độ sinh nhà chia chúng người cần làm rồi thì hay bạn rô sinh nhà nó vì ai còn miên trên lương nữa bay trên lương nữa này ấy chứ rồi có bề khác còn ai miên trên chòm nữa không luôn được bỏ con rồi có ai miên lang tị tất để những lọt khơi chuyện nhật nhó rồi có bề khác còn ai miên cuộn mắt lệ chìm ấy chị ta tại còn tha rô sinh nhà tiếng ó nắng cứ nẹt chủng ngữ ban vì vọt tới chia chủng ngữ cần làm rồi thì hay bạn chúng bờ tam cam bị chẹt bờ lục bị chẹt mà đất chủng ngư khăn rôm thầm ní bờ sân chia vì vì vọt từ mốc vì ai từ chia chủng ngư cần thầm từ mình chả nơi không nói nét đại ca chủng ngư ní ai bị chôm đừng miên rong được phò phò là về khăn này bạn
đôi bàn lược là chẳng tha ca vì vọt này chủng ngữ khai rung thám hai miền ca khôi khát ca rồi liệt sạch làm nó cứ viên năng vì vọt tới chia cái hai ta fibrosis miền ta làm những chập đàm rằng chập đàm cơm khăng hai ca để cơm khăng nó dù tới viên năng vì vọt tới chia chủng ngữ cần thám tại đôi nhau ban chạy bị khang đàm chẳng tha nè chủng ngữ khác còn miền khang hùng thám tái chỉ cái hai thằng khai nhổm tham thoa mật nà, rồi gọi simple steatosis. Vậy thì cọt miên khai nhổm tham men tại tham rồi bỏ cọt nâng ọt miên ca khôi khát, ọt miên ca rồi liền tề. Có một tái nè chủ ngư nâng dương đăng hai thằng chỉ tu tới nè chủ ngư để cọt miên khai nhổm tham cứ phịa chấn cứ cọt thoát này, cọt thoát, cọt miên tận nôm ai, rồi gọi cọt miên lứa chiêm ấy nâng hay chỉ sẽ cọt phịa chấn cứ cọt miên lứa chiết khai nhảy. Anh chẳng à cả ta thì ở nắng cứ cọt miên hàn thì phải cứ buốt nằng miên pa nhà ha ha ta chủng ngữ bạch đốm nó ngữ biệt sai chim bạch đốm rồi còn miên chủng ngữ biệt sai chim khu khắp ba ấy chỉ đạo anh chẳng tụ bây chỉ vì ở miên ca vì bọn ấy sai làm men tái cọt ai miên hàn thì phải nằng miên à chủng ngữ thì ở nắng đại vi chỉ chủng ngữ mới để thôn thô chieng nằng pa nhà ha hưởng cần tham rồi còn cá khôi khạch ngày phải làm được tiền bạc. Chẳng dừng anh mở kênh thao vị trí bánh hà xâm khăn đá đại dương trở tay dựa trên tục đại bàn đần toàn bề với liên nơi không cao trị ba nơi bậc hết chung người đi chẳng ở đây lại bẻ bọn tình cao trị ba vinh nơi không bề bạc cho bọn đi chung ngư khăn rộng thám trở cao trị ba bạc nạc lạc đáy hai vì miên ốc bật xạo với các nơi không cao trị ba nữa chứ bạn chung bước cao trị ba tí muối cứ chung ngư khăn rộng thám đời xa sổ ra các chế ba chủng bong được không ông bảo phê chủng ngữ nắng cứ nè chủng ngữ tới tại chốt tụt tụt điên sổ ra hai bản thân chỉ sai tham bỏ cọt miên ca vì vọt đuôi từ hái miên tha sai tham nắng cứ việc khôi khan đấy bởi ta cọt tụt tụt điên sổ ra tới sai tham cọt nắng rồi liệt ram ra vậy chẳng bản thân chỉ sai tham cọt miên ca vì vọt đo cơm rư mùi cọ đo cơm đuôi từ hái cứ nè chủng ngữ thời tái tiêm tia ca tam đan đồng chia ba ở ban tiếng toát chỉ môi nâng vị trạng đất chủng địa hơi hưởng chụp hoặc xé nó cứ quát tới tại chụp chỉ lại khác và sân chỉ quát nó tại mình to tiết thang hoặc quát nâng vì vọt tới một tiết trong bút crom đại quát miên chủng ba nhà ha khai rum thang đời mình men đời sổ ra trong bút nơi crom ní ca chia ba chỉ cô ca trong bóng ca trong bút ca chia ba sập thay nó cứ ca sợ tùm ngốn ca phạp đô nơi cái hai thà rồi bỏ đô nơi bởi trăm tháng ngày rồi bỏ khót hai chủ mối nâng ca hạt bà vì phố dương và đo hỏa ngay nâng dương ạ toàn miên thà thà nam nà muối ở phía bà tới dương phở tới cứ khó lánh nâng ốc tay mà đo mình không sạch lắm cứ ạ toàn miên đề vì miên thà nam muối chủ nốn tay mình toàn bệnh chế ẩm bi ở bật sật phía mùi rối từ lỡ ca phía bà nơi chủ ngư khó lánh rung thà một tệ anh chẳng đôi chủ nghĩa bị khang đam chẳng tha cô ca chủng bóng cứ nẹ chủng người nâng trở tay sầm rõ kỳ lỗ trở tay hạt bán ở bàn tiếng toát hai ca sầm rõ kỳ lỗ nâng chỉ tu tới dương cầm nọt ở cọt sọ ở bàn đọc hiện rồi này kỳ lỗ rồi bỏ cọt vừa chỉ tu tới cọt thở lơ kỳ lỗ ấy chẳng thở sọ bàn đọc hiện rồi này tham vật sân chỉ cọt học sập bài sập cái lỗ rồi cầu cao sập cái lỗ quạt thở sọ thứ mấy ở ban bầm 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 bảy cái lỗ trong chuyện đam hai ca sọ cái lỗ nâng nhóm sông chủng địa mình thích để tôi chỉ mới ca sọ cái lỗ kẻ ao dương thưa ca sọ cái lỗ lươn pe một tí với cả na dương sọ lươn pe về bài chỉ thưa ở miền ca phò bạc bót đó sài tràn được mình chẳng kể ai đã lỗ cứ ca sọ nâng chỉ tu tới mình ao lơ pi mui kilo cái lá nữa không mui tật để anh chẳng chia viên được cả para nơi phật paul đôi ta sầm rọ của lô ấy lươn pe và với việc ai miền paul bắc paul đó sập phiêu được bao gồm bản tọa mà tiếp cứ cả hạt bản nhóm sông chung gì được bao tha hạt bản dương thua mất hạt bản chỉ là cái nào cái hai tha cardiovascular training miền này tha cả hạt vật hạt từ lửa bạch đồn được bao gồm cả hạt pran được lơ vật hạt lơ bảy đồ nó cứ vi miên đôi chỉ cà rốt trập trắc miên cà rốt trập trắc cà hải tắc rồi mùi cỏ còn ấy nó chỉ nở chẳng á vì bật sao chiên
với mẹ chứng ngữ phía chân của thác quạt bà quạt bà trưởng đà một ngày mà màu ngay chẳng tờ và đã có việc lõi tài khoản tha trong chùm rừng quạt ở miền ca rốt trắc trắc ở bàn một phần tí xám xong tí rồi có phát đô mà chúng ta thẹt con rồi có hai tắc mà nó rất tài bị xảy ra một đồng anh bạch đã lúc vừa chạm ra trong chùm tận đến mình đây tha ca đẹp đá vì vi xa ra chiên ở ca đẹp hạt bàn tạm để dạ ca rốt trắc trắc nâng hai tắc của anh bạch ca rút rắc rắc rưu cầu ca khó bị đán của thác kỵ vực hạt bạch đồ của dương chá vì tôi phải chạy cái tên được không cao chịu ba này chiên bạn vì chui chúng rồi nhau miên ca sổ cửa lô lươn chiên phòng đài chẳng là chế chiên đầy quạt đà thò mặt đà bạn chá hay bần to bình nắng cứ cứ miên miên ca cho rùm xong vì ca chịu ba lời tháng năm các chế bào ở tháng năm nắng cứ dương miên tháng năm và màn độc hệ nắng đại vì chua rúm quả thai chỉ cả ta rúm xong luôn thế chẳng á thì mình gặp chế bào chừng cái khay rúm phá lắm hơi sống khăn trên nắng thì tiết nắng cứ dương thở tại cướp cơn nơi cả ta đại chủng rối nhà miên khay nhổm phá lắm đôi dương bàn lực môn nắng miên chủng người tận nôm và ai miền chủng người lừa chết khăn như thế chẳng thở tại bà sinh thì có tận nôm ai có thở tại chế bào tận nôm và ai nó gọi bàn trầm trớ thở thường mấy đại xa lùm nâng chiếc score bỏ quạt cũng rất chiếc score bỏ quạt nó ở bàn trâm trâm được không chiếm có bói mình lược bụi bệnh với đặc lắc quạt chiếc ba là nhóm tháng tới tượng nôn và em bót chết tới lệch nam từ bia từ bia chúng tới chiếc score nơi tới láng ta cần ai chiếc score láng khánh nâng viêm bài tới chiếc khánh hết tầm miền khánh nhóm tháng cứ ớt ớt từ tua bàn và sân tập hiệp này cảm chiếc bàn đầu tiên chúng ta lọt một vĩnh thời tại mưa à cả ta để chỗ rum xong đó miền đôi chơi đường tập nôm và ai miền chủng người lừa chiếm đó hay bạn nơi bọt thế vĩnh cứ chủng người thoát tại sao mai dương dương ở sân chùa về tại bảo sân hiện nơi bọt thế đặc lắc cái thưa ca vẹt cạn cặp bé nó phải tụi đầm bay phía ba nè chủng người đại quạt thoát khăng chẳng á vậy là quạt thoát khăng đó bị bay hồi cái lối ấy quạt của bạn đang sợ à chị ba có bé vĩnh bà điên cái miền thị xác nông ca cặn sạch bé bà vậy tới thời có bé nông túi làm bấy bật sọ bật lô khoản bà chả bật sai lực lao động bò lô vật chậm đất làm bánh mình nít nhưng mưa khinh thà tại tông đường ca chị ba cứ cụp xong cho mùa nương cắt tạm bọc cồn chả bọc cồn là tẹp pon từ đường ca xong rồi khi lố đường ca bắt đánh ở sửa ra để lọc tài tôi tu tiên có lòng mốc đại bọc cồn miền trung người khánh rồng thầm tâm tâm lần này dòng bạch đáy nơi đây đã biến cam chịu ba bạn đi hay nè chủng ngữ nâng tật lọt một can sập hiệp đam thôi mà nào với rồi có trơ tài từ tua ca chịu ba tam để cả học tháng năm ở mùa chịu vật bạn bà sân chiến nè chủng ngữ quật ăn vọt nơi vị thi xa là nhiều bàn lược là nâng bàn lõ chị tu tới khoan nhổm thang quật nâng nâng ai tật lọt mò sập hiệp đam mình thấy mình tiêm được ca ប្រើប្រាស់ថ្នាំ អស់ មួយ ជីវិត នោះ ទេ តែ លើក ឡើង ដែល ថា បើ សិន ជា គាត់ មាន ទឹក នោម ផ្អែម គប់ សម នឹង ថ្នាំ ទឹក នោម ផ្អែម គាត់ ត្រូវ ព្យាបាល អស់ មួយ ជីវិត ដែរ ចា បាទ ហើយ ឧទាហរណ៍ ថា គាត់ មាន ជំងឺ លើ ជាតិ ខ្លាញ់ អី អញ្ចឹង គឺ គាត់ ត្រូវ ប្រើ ថ្នាំ ជាតិ ខ្លាញ់ អី រយៈ ពេល យូរ អង្វែង ផង ដែរ ចា ហើយ នៅ ក្នុង ចំណុច នេះ ខ្ញុំ សូម បន្ថែម បន្តិច ឧទាហរណ៍ បើ សិន ជា គាត់ មាន ខ្លាញ់ ញោម ថ្លើម ហើយ ខ្លាំ របស់ គាត់ មាន ការ វិវត្ត រហូត ទៅ ដល់ សភាព cơm khăng, rồi mới gọi đó cơn, anh nắng cứ tiêm tia ao miên ca phía ba chọp trên đây vậy, ấy miên ca tam đàn là hột bị phù ấy, ta cần là làm gọi cơm khăng rồi gọi miên đó cơn tiện nóng, cứ gọi miên than thì phải cua mình tới nâng vì vót tới chia chung ngư một hạ đi, bạn chẳng có thở tại tam đàn thở tại chọp cho mỗi nâng mỗi chậm đợt chung điện chắc ở bài mình nít lộ bình chạm đất bà mình bật xác bẹp bọn tình nâng nét đá cao ớt nơi chung mưu khăn rộng thả lầm bà hai chứ tu sẽ nè cái chân chạp bà rộng khăn hỏi có cục bông tài trọng đăng đài bà tốt bây chứ bố quát mình toàn miên bà nhà chung mưu nì dạ nà cả đói bà quát chứ dư chạy nà thà nâng trọng đơn ông bì vị thiên đà ca tục sạc hỏi thả ta dương nâng ách mi vị thiên đà ca bạp nà chứ bật xác cư ca rung nơi bà chạm ngay nâng ạ nà vọt bạp nà đàm bây bình chia ba nơi chung mưu phía tràn mình tên cứ viết tiện tôn chủ mùi nâng ca nhằm sổ rá hay nâng chủng ngư cái hai lớp chất khảnh nâng chủng ngư thuận để lấy cứ ca thuận đấy chứ nè vì thiên là ca nó không ca bia chứ chủng bó nâng cứ dương thơm mách của mọi luôn dương lớp tùm nguồn hay đầm bay của mọi lớp tùm nguồn nâng dương thở tay từ tua tiên nơi
à ha để miền sọc phía miền đôi chân nó không mình lại phải chơi sạch tray nó sạch mòn ấy chứ đau chứ hai chiếc viên nó bỏ đi phố ha để còn để miền chiếc khăn cho ra chiếc score của bố nó chiếm xét nó không bộ bộ fast food đôi bộ hamburger pizza được có hot dog ấy những chuyện đó để viên miền à tra chiếc khăn của bố chiếc viên nó cường cầm bóng với cường cầm bóng với miền chiếc score của bố bạn đã phát triển cho ta nhóm nhóm score trở nên mấy tranh khăn đấy đấy thật đang thả chiếc score nâng hơi cả nào viên lơ lúc bệnh nó không luôn chứ cứ thoáng thở tại một bài viết tới chiếc khăn chiếc khăn về nhà làm bài tục tục dạ dạ chẳng thở tại chiếc viên nơi hà nắng hơi bằng ca nơi ca nhà mình lại nhà phải chơi nhà mà ha sạch tray sạch ấy nâng chuyện đám hát pra lại bàn tiền toạt chia bị chấm chấm bố ca bò được phô cương sự vấn của bò được phô ở miền cùng rồi cùng mọi lực lục về và với ở tại mà đòn bà thân chị ai ở tại mà đòn tại tại dân đang hay thay nếu bò dưỡng viên mình ai viên mà ai gặp bán này với việc thở đa tư mùi kia chẳng á đam bê ở sở bái nó cũng ca chụp chúng là mê miền ca sở bái đi vì tay đam miên cương sở vận ấy chỗ luôn tình tuổi vậy anh mình thà bị xa xa và cọp lại từ khỏi trời bạn chả sở bác con lô của trang mặt đất ở dưới mức kinh tham biên chụp này xong khăn chỉ trả hồi lúc trang mặt đất bàn ở chủ biệt chún chì chụp này đăng vui bằng thay tiết xâm rạp tôi sẽ chung đàn đi dùng tạm đàn tôi sẽ nàng cảm thấy sau có phía bỏ ở BTV vẻ bọn tân đồng vị thiên đặc đà dịch ai bình chiếc bán vì cả này chùm ngư khăn rộng thảm đi ta chỉ trong cái lúc trăm đất miên chỉ xa sau có phía vầy là mấy chai đồng lấy chung đó tôi sẽ chung bằng thay tiết ai tê chá bạn bạn chỉ xa bắt đám phía đó bóng ôn bình chiếc bộ rõt dưỡng nhóm xôm lực tất chất ở bóng ôn bình chiếc bộ rõt dưỡng là xa chai sau có phía vì phối viên miền sẽ sầm khăn mình tên dạng hậu nhắc của ban riêng ro của mỗi khai một đoạn này phối bị chơi chôn dưỡng tại tại cấp tha chậm chứ chậm chậm từ mới chỉ tôi tới ca chai tôi khơi nắng cứ chưa bậc ca mỗi đại lõ rồi về khá khơi vì ai khơi người ta còn miền bắc hai chục nữ nó không đồng nạc ca đồng bông ấy chắc dương ai chịu ba tới vị trí bạn vì ca pia ca bị vót của mọi chục nữ nó tới ngay hay đôi ưu tiên hoa định được không hưởng khá nhổm tham chẳng đôi nhổm bàn lược chẳng tha vì amen rốt sinh nhà in ưu tê chẳng á rốt sinh nhà bỏ viết để chân mau tại đó cứ nơi bên để tham nắng việc khôi khát tới chữ trấn rồi còn đẹp khá tới chưa mà hà đi ba đây và anh chẳng to tại dương chai sọc của phiệp to bị dương chai sọc của phiệp chỗ mùi bị chạm mặt đất ok bình đất riêng cai thừa tài chiêm anh chẳng mới một nghề tham một nghề tròn nô mà tua luôn như người dân tới và những ai đang thả tá sống phía bao dưỡng đó cũng rất là mà sân thì dương ọt chai tế cứ ọt đăng thế với ba nhà ha chúng ngư tham chúng ngư ọt nắng cứ chia bộ phê chúng ngư mỗi đại sinh em sáng ngạc cứ khiết tật có mỗi đại sinh em sáng ngạc bằng phật được chứ nè xong đón tiết xong lực tật chất đó bóng ôm chìa bộ rốt trời tài chai sắc phía vì là riêng ca ở bàn tiên toàn chỉ riêng rò của mỗi khai mà đoan dạng hỏi nè với tham dương sống khăn nè tham dương đội hùng chạm môi chắc để thực ca bà mà phay buôn máu còn bao thấy ắt miên bê sầm rạng thế chẳng còn ao việc khôi khan còn ao việc trộn trộn đòi mình đang luôn chẳng thời tài dục chất tục đạo vì ba nhà sắc của hiệu bạn sau một con trai lục bên trong mặt đất sản phẩm cá chiu rum được không thay đi hỏi có bắt đầu chỉ chuẩn bị đăng chỉ trán bẹp bòn từ nâng ở bánh hà sau có phía tham đầm bay của mọi khó khăn tôi xin video thông báo mấy xong chơi subscribe rồi nhớ chơi lời rút bình đăng.